Эртден ашхы болсун деген бериуюбюзню башлай, бютеу республикагъа, халкъыбызгъа тынчлыкъ, рахатлыкъ, игилик, ашхылыкъ теджейбиз. Бюгюннгю бериуюбюзню ача, анда сизге ата джуртун, миллетин бек сюйген, ана тилибизде чыкъгъан джангыз газетибизни атын, бетин сакълай, къыйын заманлада баш редактор болуп, 12 джылны ишлеп, 50 джылында джашаудан кетген Блимготланы Хамитни джашы Мунирни юсюнден хапар айтабыз. Мунирни атын эсге тюшюре, туугъан эли Тебердини джарыкълыкъ юйюнде джыйылыу болду. Ары Чотчаланы Ахмат да баргъанды. Халкъыбызны белгили адамлары, алимле, джазыучула, культурабызны кёлтюргенле, урунууда атыбызны айтдыргъанла, джигитле, джигерле да кёпдюле бизни миллетибизни ичинде. Ма аллай джашланы бири болгъанды Сынты элде туугъан Блимготланы Хамитни джашы Мунир. Аны алгъаракъ кюнледе атын эсге тюшюре Тёбен Теберди элни джарыкълыкъ юйюне джууукъла, тенгле джыйылгъан эдиле. Мунир кёчгюнчюлюкню адамы болса да, кёп тыйгъычланы юсю бла атлап кетип, Москвада коммунист партияны эм баш школун тауусуп, Къарачайда ана тилде чыкъгъан «Ленинни байрагъы» газетни редактору болуп ишлейди. Ол заманлада, кёпле биле эдиле, ана тилибизде сёлеширге да толу эркинлик бермей эдиле. Артыкъ да бек газетге башчылыкъ этгенни уа джигитликге санаргъа боллукъду. Не ючюн десенг, тюзлюк хапар джиберилмей, къызыл сызла бла хапарны юзюн буза эдиле. Быллай адамны атын унутмай, эсге тюшюрюу ишни къолгъа алып бардыргъан ана тилден устаз, Къарачай-Черкесияны махтаулу устазы Къочхарланы Халимат бла элни къартларыны тамадасы Къочхарланы Рашидге уллу бюсюреу-ыспас этилди джыйылыуда. Халкъ сыйлагъан адамны кърал да сыйлайды. Мунирни да халкъына да, къралына да тюз ишлерге, джашагъан кесегинде, тутхан ишинде рахатлыкъны, шохлукъну, халкъланы барына да бирча хурмет джашауну излеп джашагъанына сёз джокъду. Аны бла къралны аллында да тыйыншлы сый тапханды. Аны архивинде талай сыйлы грамотала, аланы ичинде РСФСР-ни Баш Советини эки сыйлы грамотасы, Ставрополь крайкомну, Къарачай-Черкес обкомну, облисполкомну талай сыйлы грамоталары. Мунирге 50 джыл толгъанында анга РСФСР-ни сыйлы къуллукъчусу деген ат берилген эди. Ишлегени, кюрешгени, коллективге таяна билгени ючюн 1974 джыл «Ленинни байрагъы» газетни 50 джыллыгъы белгиленнген кёзюуде кърал газетни Хурмет белгиси орден бла саугъалап, Мунирни атын да сый бла тапхан эди. Миллетин бек сюйген, аны сыйын кёлтюрюрге излеп, джаш тёлюню юретиу, ангылатыу иш бла алгъа барырча этерге кюрешген Блимготланы Мунир 1978 джыл институтдан фахмулу джашланы бири Каккушланы Хусейнни газетге ишлерге чакъыргъанды. Ол кёзюуде Джаубаланы Тамара Тёбен Тебердиден белгили журналист болуп, газетде ишлегенди. Хусейни Мунирге тюбетгенди. Мунир, ма Каккушланы Хусей деген, ол мен хаман айтып туруучу, ма буду дейди да, мени кёргюзтеди. Бир ариу чырайлы адам ёрге туруп, мени бла саламлашхан да этип, алай олтуруп, хапар да сорады юйюмден, башымдан, юйдегимден. Сора айтады: «Былай-былай, бизге джаш адамла керекдиле, бизде бусагъатда 45-50 джыл болмагъан джокъду. Сен къалайса ишлерге?» — дейди да. Ол заманда бизни институтла, билесиз барыгъыз да, направление бла къайры болса да ийип къоя эдиле, бизге сормай эдиле. Бусагъатдача дипломну да къолунга берип, бар, къайры сюйсенг да деп къоймай эдиле да, иш да таба эдиле, ийген да эте эдиле. Джыйылыугъа халкъыбызны белгили уланлары, тарих илмуланы доктору, профессор Къойчуланы Аскербий, Къарачай районну ветеранларыны союзуну тамадасы Хайыркъызланы Рамазан, кёп джылланы районда баш ветеринар врач болуп ишлеп тургъан Хубийланы Ханафи, дагъыда кёпле сёлешдиле, келип саугъала да бердиле. Бюгюн кюнюгюзню огъургъа таныгъыз. Хар къарачай элде ма быллай бир юйдеги болса, Къарачайдан насыплы миллет боллукъ тюйюлдю. Аллах алай этсин. Къралгъа юлюш къошхан, кърал ишге. Ишлеген ишлерин толтургъан, алдамагъан, арымамагъан, миллетин сюйген, къралын сюйген адамланы юсюнден хапар айтама мен бусагъатда. Вот аны кючю бла таныгъан эм Нурну, ол дуниясы джарыкъ болсун. Быллай джыйылыуланы магъанасы неди? Джаш тёлюню, ёсюп келген джаш тёлюню, ну, бютюн да бу заманда алагъа джол кёргюзтюрге, алагъа юретирге, алагъа юлгюню барын айтып турургъа, тамбласында аладан биз белгили адам чыгъарча. Сахнада школну сабийлери назмула окъудула, джырладыла, тепседиле, джыйылгъанланы кёзлерин ачдыла. Хар эменни барды насыб белгиси, барды шанлы тамблагъы кюнюне. Ёсюб келген, джетиб келген тёлюсю джайылгъанды хар бирини тюбюне. Туугъан элинг, джуртунг бла биргелей, тамблагъа, байрамгъача келесе. Насыбынгы, кючюнгю да бютеулей, тулдукъуада юйреригин билесе. Къарачайда сёз барды: «Джаш уяда нени кёрсе, учханда аны этер», — деб. Аллай юйдегиде туууб ёсгенди Мунир. Аны атасы урунуну къазауатында ветераны, анасы да уллу юйдегини ёсдюргенди. Къарнашларын, эгечлерин да миллетибиз ариу таныйды. Алагъа сый-махтау бере джашайды. Мен ма былайда джангыз сау бол деб айтырым уллу сый бергенлерине къарнашыма, элчилериме да, келген къонакълагъа да. Тилерим барына да саулукъ, игилик, насыб, къууанч. Ол ёсюб келген сабийле бизни элде да, башха къарачай эллерибизде да кеслерин айтдырыб, игилик бла, ашхылыкъ бла джашаргъа Аллах буюрсун деб аны тилейме. Миллетибизге, къралыбызгъа игилик тилейме. Элде къартланы советини тамадасы Къочхарланы Рашид элини юсюнден китаб джазгъанды. Элин, адамларын да бек сюеди ол. Бизни элибизни байлыгъы, Ахмат, ол аны адамларыдыла. Адамлары бизге байлыкъ да берелле, аланы чемерликлери, аланы тырмашханлары бюгюнлюкде ма элибизни атын айтдыралла. Аллах айтса, Мунирча, къалгъанлача атларын айтдырыб, къралгъа, областыбызгъа, республикабызгъа джарар адамла чыгъарла деб кёлюме келеди. Болду. Билимгъотланы Мунирни ашхы, ариу юйдегиси да барды. Ала да келиб, кёб ашхылыкъ изледиле быллай эсге тюшюрюу ингирни этгенлеге. Вы знаете, я очень тронута. Я всё время слёзы наворачивались на глаза. Я часто бывала здесь у бабушки с дедушкой, поэтому я вернулась в своё детство. Мне было очень приятно. Спасибо им огромное, всем, кто организовал этот вечер. Спасибо. Кеслери айтханча, элде быллай атлары белгили адамланы сыйларын чыгъара эсгериу ингирле этгенлери сынтыда адет болгъанды. Кертиди, быллай ишни уллу магъанасы барды. Къуру ёсюб келген джаш тёлюге болмай, бютеу миллетибизге да. Адамны юсюнде саулукъдан багъалы заты болмаз. Ол себебли биз хар къуру да саулукъ сакълаучулагъа, врачлагъа, хирурглагъа, башха тюрлю усталыкълары болгъанлагъа да тюбегенлей турабыз. Бюгюн аллай врачыбыз, медицина илмуланы кандидаты, республикада белгили аллерголог, пульмонология бёлюмню тамадасы Эриккеланы Зухра бла Халкёчланы Зумрат тюбеб ушакъ этеди. Адам улугъа эм бек керекли зат, анга эм магъаналы ол саулукъду. Алай эсе, бюгюн биз студиябызгъа къонакъгъа белгили доктор, аллерголог доктор Эрккеланы Зухраны чакъыргъанбыз. Зухра, хош келигиз бюгюн бизни студиябызгъа къонакъгъа. Бюгюн кюннге аллергия бла ауругъан адамла кёбден кёб болуб барадыла. Сиз аны не зат бла байламлы этесиз? Бусагъатда алимлерибиз кёб тюрлю затха сагъыш этгенликлери барды аллергияны юсюнден, бир сёз бла айтыб къоялмайса. Алай болса да, эм биринчи Къарачайда сёз барды да, къан бла келген джан бла чыгъады. Ол къан бла келген, генала бла келген аурууланы бириди аллергия да. Энди ол ата ауруса, баласында бир 40 процент берелле баласы да ауруругъун, сабийлери ауруругъун. Ана ауруса, андан да кёбюрек процент. Ата да, ана да аллергиялары болса, сабийлери бир 70 процент аллергия болургъа ёчдюле. Ол биринчиси. Андан башха, къайдам, бизни ата-бабаларыбыз ашагъан кёгетле, хантла, ала бир тюрлю болгъандыла. Биз бусагъатда тышындан келген кёп тюрлю хант ашайбыз, кёп тюрлю кёгет ашайбыз. Бизни геналарыбыз анга юйренмегендиле. Ол бизге джарашыргъа да боллукъду, джарашмазгъа да боллукъду. Аны да адам эсинде тутаргъа керекди. Аны тышында хар кёгетни, хар ашарыкъны кесини заманы болады. Джюзюм къышны ортасында дери ашап турмагъанла бизни ата-бабаларыбыз. Ол бишген заманда ашадыла, аны бла къойдула. Бусагъатда уа тюкеннге барсанг, къыш да, джай да, джаз да, къаш да бирчады. Ол да тюз тюлдю. Аны тышында бизни джашауубуз да тюрленнгенди. Энди бизни ата-бабаларыбыз эшик аллында, тыш юйде олтуруп турмагъандыла, компьютерлеге къарап, телефонланы къолларына алып. Бусагъатда уа ала эшикде айланып тургъандыла, кюн тюбюнде. Тюрлю-тюрлю витамин D дейдиле. Витамин D бек керек затды, аллергия болмазча да керекди ол адамгъа, сабийге. Ол да джокъду бизде. Аллай теорияла кёпдюле бусагъатда. Бу сагъатчыкъда джайгъы кёзюуде артыкъ да бек ма бу ёсген затха болады аллергия. Аланы ичинде сиз къайсы хансланы айтыргъа боллукъсуз, Зухра? Алгъын мен джангы ишлеп тебреген заманда мартда башлана эди аллергия. Бусагъатда февралны аягъында башланады. Мартда да болады, апрелде да болады, ол терекле чакъгъаннга. Аллай аллергия кёп тюлдю бусагъатда. Терекле чагъып бошагъандан сора, ма бу будайгъа ушагъан хансла, ала бизде 15 тюрлюсю барды. Ала чагъып тебирейдиле. Ала да бир 10 джыл мындан алгъа майны ортасында чагъып тебиреген эселе, бусагъатда апрелде чагъып тебирейле, бир ай алгъа. Сора чакъгъанлары алгъын июнда бошалып къалгъан эсе, бусагъатда июлгъа да созулуп къалыргъа да болады. Ала бошаргъа чагъып, амброзия дейбиз, ол хансла чагъып тебирейдиле. Ала бир-бир адамлада сентябрны аягъына дери болад, кимде сентябрны ортасына дери болад. Аллай ауругъанларыбыз бардыла, къырау ургъунчунга дери ауруп тургъанла болалла. Бир-бир адамла эртдеден ауругъанла, ол джаш заманларындан ауруп келгенле, февралдан башлап къырау ургъунчунга дери, ноябрны аягъына дери джунчуп ауруп тургъанла бардыла. Аллайла да аз тюйюлдюле. Ма бюгюн бизге къарагъанлагъа, аллергия бла инджилип ауругъан адамлагъа не зат айталлыкъсыз? Былай кеслерине да сакъ болурча, саулукъларына да къарарча, аллергия бла да аз ауруурча. Энди талай адам биринчи джыллада, энтда къайтарып айтайым, не къадар эртде багъып тебиресек, ол къадар дженгил, ол къадар иги болушургъа боллукъду адамгъа. Ол биринчи джыллада адамла кесеклелле деп, анга сагъыш этип, кеслери анга кёре дарманла ичген этедиле. Аллергияны кесеклеча ол 6, 7, 10 кюн барад да, андан ары тохтагъан этед. Аллергия талай бир заманны джунчутуп турлукъду, къыйнап турлукъду, анга эс бёлюрге керекдиле. Сёз ючюн, къайын терекни букъусу джарамагъан, джарашмагъан адамларыбыз бардыла. Алагъа быхы ашаргъа болмайды, къайдам, чёртлеуюк ашаргъа болмайды. Андан башха затла да бардыла. Неда амброзия джарашмагъан адамлагъа харбуз, хауун да джарашырыкъ тюлдю, чёплеу ашаргъа болмайды. Аллай затлары барды, аны барын да билип, адам ангылап, кесин аладан да тыяргъа керекди, аладан да сакъларгъа керекди. Андан сора ол кёзюуюне кёре, къайдам, амброзияны затын чакъгъан заманда бизде Тебердибиз бар, Аллахха шукур, Домбай бар, Архыз бар. Ары кетип, анда да кесин сакъларгъа боллукъду адам, аллай затланы да ангыларгъа керекди. Зухра, сизни къалай кёлюгюзге келеди? Ма былай дохтурча айтсагъыз, аллергия бла ауругъан адамла не болса да медицина джаны бла кеслерин багъаргъамы керекдиле, огъесе кёп адам юйлеринде да кеслерича, къайдам, тюрлю-тюрлю хансла бла да багъаргъа излейле, аны тюрлю башха мадарла да табаргъа излейле. Сиз къайсын тюзге санайсыз? Ханс дарманланы ичерге болмайды бизни ауругъанларыбызгъа. Аны да бары да билмейле, ханс дарманланы да ичип туралла, къозгъап бир джанындан аллергияны. Къайдам, аллергиясы болгъаннга бир-бир дарманланы ичерге болмайды, аланы да къошакъ этедиле. Аны кёп тюрлюсю барды, барын да ангылап, хоншусу айталлыкъ тюлдю. Андан эсе заманында барып врачха кесин кёргюзтюп, анга кёре багъаргъа керек болгъанын ангыларгъа керекли адамларыбыз. Аллах саулукъ берсин. Сау бол, Зухра, келип, ма быллай магъаналы ушакъ этгенинге. Сеннге мындан ары да уллу джетишимле теджейбиз. Багъалы къараучула, сизни энтда да бир кере эсигизге салыргъа излейбиз. Бюгюннгю бизни студиябызны къонагъы, медицина илмуланы кандидаты, баш билимли доктор, ол Эркеланы Зухра эди. Сау къалыгъыз, саулукълу болугъуз. Ставропольда кёп къарачайлы джашайды, ишлейди, окъуйду. Ала бир джерге джыйылып, дин, тил, тин, адеп, намыс унутулмасын деген нюзюр бла Ставрополь край джамагъат «Алан» атлы бирлеш къурагъандыла. Бирлешде керти уллу иш баджарылады. Къарачайлыла, малкъарлыла джыйылып, бир-бирлери бла танышхандан сора да миллетлерине джараргъа джораланнган ишлени этедиле. Бюгюн биз студиягъа Ставрополь крайда «Алан» бирлешни тамадасы Гочияланы Казбекни джашы Исмаил бла стратегия бёлюмюню тамадасы Батчаланы Мухтарны джашы Рустамбекни чакъыргъанбыз. Исмаил, Рустамбек, бек кёп ишни баджарасыз, мен кёрюп турама аны. Кюн сайын демесем да, ыйыкъ сайын бирер мероприятие этип барасыз. Бек кёп адамгъа юлгюдю ол, шахарлагъа да юлгюдю. Былай силкиндирирге керек эди къалгъанланы да сизнича ишлерча. Аны ючюн да сау бол дейбиз. Кёп болмайын, сёз ючюн, Къарачай ёзенде, Эльбрусский посёлокда кёгет терекле салгъансыз. Энди, Аллахха шукур, алайдан ётген адам кёгетин алып ашап, сизни да эсине тюшюрлюк болур. Бюгюнлюкде не бла кюрешесиз? Сау болугъуз, сау болугъуз, сыйлы болугъуз. Аллах барын да къууандырсын. Бизни, сиз айтханлай, джумушубуз кёпдю, кёп зат этебиз. Бу джумушда, алайды да, кёп болмайды джумуш. Къаллай бир этип турсанг да, этип турурча кёп зат барды. Биз этгенде, сёз ючюн, ма шахарда, биз тургъан шахарда, былай администрациягъа кес бермей къалгъан затчыкъла болалла. Бир джерде мусор джыйылады, бир джерде бир лавочка сынады, бир джерде бир зат болады. Бир направлениебиз аллай затчыкъланы да тюзете барабыз. Былай Ставрополь шахарда къарачай-малкъар миллет барды, ма быллай затлагъа джарайды, келген джерин игирек этеди, къайдам, хар затын табыракъ этеди деп, миллетни да бир сыйын чыгъарайыкъ деп. Сёз ючюн, студентлеге затда, джаш тёлюге, былай преподавательле, кимсе миллетинг десе, къарачайлыма, малкъарлыма десе, ала да былай кёллери иги болурча деп, аллай затлада кюрешебиз. Ма кёп болмай бир субботник да этгенбиз, кесибиз джыйылып, администрациясы башсыз, кесибизча. Аллай зат этебиз. Сёз ючюн, ол биягъы билген тойларыбызны да бардырабыз. Тойну да къалай этебиз? Адетин билип, тойну джорукъларын айтып, сёз ючюн, ахыр тоюбузгъа Домай хаджи келген эди, абезекни юсюнден хапар айтхан эди. Къайдам, джаш тёлюге талай зат айтды, ала эс бёлюрча аллай затла да этебиз. Мен ангылайма, сёз ючюн, къуру сёзде болуп къалмайын, ачха керек болады аллай ишни этер ючюн. Болушхан адамла кёпмюлле? Бизни этген ишибизге болушхан адамла барла, артыкъсыз да бек бир адам болушады. Аллах анга разы болсун, Аллах кючюн кёп этсин. Бизге болушхан бла къалмай, талай затха да болушады. Мен ангылагъаннга кёре, аны атын айтыргъа болмайды, алай болса да, ол Аллахны джолунда да, анга сау бол дерибиз келеди. Сау болсун, сау болсун. Сау болсун, ким эсе да. Аны болушлугъу. Ачхасыз бир джумуш да этилаллыкъ тюлдю. Аллай сизнича уллу организацияда уа кёп джумуш баджарасыз да. Бек сау болсун, ким эсе да. Тюз айтасыз, тюз айтасыз, керти, сау болсун, аны болушлугъу бла, Аллахны буйругъу бла, ма Ставропольский крайны министр по делам национальностей, Министерство по делам национальностейни тамадасы, министрибиз талай кере да айтыучанды, къалгъанла да этгенча бир, сиз къуру кесигиз этесиз деп. Сора ол бары да ол адамны болушлугъу бла болады. Вот, сау болсун. Кесини джуртундан бир кесек тышына чыкъгъанлай, джаш адамла былай адетибизни, адебибизни тас этип къоймайыкъ деп, былай кёп кюрешелле. Сиз а артыкъ да бек кёп кюрешесиз. Бек сау болугъуз. Андан келген, ол окъугъан сабийле бери келселе, адетни, адебни бизге юретелле. Сёз ючюн, айталла, муну кёрюп турабыз ала, нени да юренип келгенлери. Этерге кюрешебиз, болумубузгъа кёре, билимибизге кёре, биз билмегенни тамадалагъа соруп, ала айтханча ала юретип. Бюгюн кюн джаш тёлюню ичинде, къуру джаш тёлю бла да къалмай, уллайгъанланы ичинде да адетни, адебни, тарихни, намысны билгенле аздан аз болуп барадыла. Сёз ючюн, ма бусагъатда айтханыбыз тойну магъанасы да олду. Сабийле келип, тюзюне тепсерге, бурун замандача, тюзюне тепсей билирча, хар затны, хар атламны магъанасын билирге юретебиз. Уллугъа, гитчеге тюзюне джюрюрге, уллу бла барса, къайсы джанында джюрюрге, аны тышында кеслерин тюз тутаргъа, Энтда да бир айтырым, бюгюн кюнде, ма бусагъатда айтханыбызча, болгъан зат унутулуб баргъанлы себебинден, болгъан адетни, ол основнойладан башлаб, цифровой форматха кёчюрюрге деб турабыз. Аны магъанасы, ма юйдегиленнген адет. Не этилгени, къалай этилгени, ма излеген адам, юйдегилене тебреселе, къууанч эте тебреселе, ма бу къалай эди, ол къалай эди деб анга-мунга сормай, интернетде вбить этселе, аламат качествода, былай ариу ангылатыб, былай къысхасы бла ангылатыб, болгъан адетибизни да табарча аллай цифровой форматха болгъанны кёчюрюрге излейбиз. Къуру адет бла къалмай, тарихибизни юсюнден, онглу адамларыбызны юсюнден, миллетге джарагъан адамланы юсюнден, тарихни, барын да этерге деб турабыз, Аллах айтса. Бек сау болугъуз, джашла, келгенигизге да, ма бу керекли джумушну баджаргъаныгъызгъа да, кесибизни, миллетни атындан да айтама аны. Сора миллетден махтау болмаса, Аллахдан келсин сизге махтау. Аллах саулукъ, эсенлик берсин. Мындан ары да уллу джетишимле теджейме. Биргелей, биргелей. Энтда бир кере чакъырмазбыз, Аллах айтса, кёб кере келиб, ма бу студияда этгенигизни юсюнден хапар айтырсыз деб. Биз да сиз чакъырыргъа, хаман бир затла этиб, бир джангы затла бла келиб, къууандырыб, хапар айтыб, былай турургъа Аллах насыб берсин. Аллах айтса, энтда да кёб кере тюбербиз деб ышанама бу студияда. Хурметли джамагъат, муну бла «Эртден ашхы болсун» деген бериуюбюзню бошайбыз. Аллах хар юйге, юйдегиге тынчлыкъ, рахатлыкъ, мелхум джашау келтирсин. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз кёб болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.